Si kan hnung zarh ah khan Khrihfabu a dirhtu founder cu ahodah a si ti kha kan vun chim cang i tuni cu Khrihfabu lu cu hodah a si timi kha kan vun peh ṭhan te lai. Okay. Khrihfabu lu cu Jesuh Khrih a si tiah a gawngsin bak ah a phi ka vun chuah i cucu a gawngsin ah khan a phi vun um cang i cucu zei zeitindah lu a si ti tu kha kan vun kawl ṭhan lai i te mah tite khan Bible caang kha kan vun zoh ṭhan te lai. Si Khrihfabu cu Khrihfabu a lu cu Jesuh Khrih a si kan ti caah khan Bible chungah lu timi biafang hi hmun tampi ah khan an hmang i ka caan a vun sau tuk sual lai ka phang caah khan pahnih thum te lawng ka vun chim lai i hmaizarh lei tu ah khan ka vun peh ṭhan te lai i Khrihfa eh, sorry Bible chungah lu timi biafang hi a phunphun in khin a kan fianter i a pakhatnak ah biaceihtu hun kan next piak law biaceihtu kan rel tikah khin kan hmuh khawhmi cu biaceihtu a ngan pahra a hme 18 ah kan hmuh khawhmi cu cun mi zapi Gilead ram hruaitu hna cu pakhat le pakhat an i chawn i Ammon mi doh awk doh a thawktu cu ahodah a si lai? Gilead ram chung i a ummi vialte hna i a huatu lu a si lai tiah an ti. Mah Bible cang kan zoh tikah khin lu timi biafang an hmangnak cu ralkap bu bu khat hruaitu ralkap bu bu khat i a hruaitu an lu cem khi lu tiah khin Bible nih a hmangmi a si. Cucu pakhatnak ah khan bu bu khat group pakhat khi group pakhat i hruaitu khi lu tiah Bible nih a hmang. A pahnihnak ah Salm kan kan zoh ṭhan tikah kan hmuh khawhmi cu mah re mah Bible caang kan rel tikah kan hmuh khawhmi cu zeidah a si tiah cun ram uktu zong khi lu tiah khin Bible nih khin hmang ṭhiamṭhiam a si. Ram uktu zong lu tiah Bible nih a kan hmangpiak. Cu pinah Korin kuat khatnak 11 pathum kan rel tikah kan hmuhmi cu Khrih ah chungkhar kong ah khan a kan lanhtermi cu a si i chungkhar zong ah hin a lu cem a si tiah cun hika ah kan timi cu Khrih kha a kan chim duhmi si. Ka vun chim duhmi cu family picture pi zong ah khin lu cem ah a hmangmi cu Khrih kha a si. Cu pinah hi ram hruaitu ti bantuk group pakhat khat hruaitu zong ah khin hruaitu paohpaoh khi lu tiah Bible nih a kan hmangmi cu a hmangmi cu a si. Cucaah hika hin kan vun zoh tikah kan hmuh khawhmi cu lu cu zeitik caan paoh ah dah an hman timi kha hika pathum te kha ka vun langhtermi cu a si. Ka vun peh ṭhan lai. Cucaah cun hika Bible dang kan zoh tikah hin kan hmuh khawhmi cu Jesuh Khrih lawnglawng hi Khrihfabu lu a si tiah Bible nih hin a kan chimhmi cu a si. Lu tampi hmannak cu tampi um ko. Nain Khrihfabu he pehtlai ahcun Jesuh Khrih lawnglawng hi lu tiah Bible tampi nih Bible caang tampi nih hin a kan fianter. Cucu Kolose a ngan pakhat a hme 17 in 18 nak ah ka vun rel lai. Zeizong vialte hlan ah a rak um cang i amah nih cun zeizong vialte hi i ṭhenṭhek dih loin a funtom dih hna. Khrih cu a pum a simi Khrihfabu lu kha a si. Khrih cu a fater thihnak in thawhter hmasa bikmi kha a si. Thihnak in thawhter a si cu zeizong vialte ah hin pakhatnak a si zungzal nakhnga caah a si a kan ti. Cucaah Kolose a ngan pakhat a hme 17 18 nak ah a kan timi cu Khrih pum a simi ahcun Khrih lawnglawng hi lu a si tiah a kan ti. Efesa a ngan pakhat hme 22 in 23 ka vun rel ṭhan lai. Pathian nih zeizong vialte cu Khrih ke tangah khan a chiah dih hna i Khrih cu Khrihfabu lu ah a ser i zeizong vialte uktu bawi ngan bik ah a chiah a ti. Hika zongah Efesa chung zongah kan hmuhmi cu Khrihfabu lu cu ahodah a si tiah cun Khrih a si timi kha hika hin pahnihnak ah khan kan vun hmuh ṭhan khawh. A pathumnak ah Efesa ṭhiamṭhiam a ngan panga a hme 23 ah kan hmuhmi cu Khrih nih Khrihfabu cungah nawl a ngeih bantukin vale zong nih an nupile cungah nawl an ngeih ve. Khrih hrimhrim cu Khrihfabu khamtu a si i Khrihfabu cu pum kha a si kan ti. Hika kan hika i mah Bible cang vialte kan zoh tikah hin Jesuh Khrih the role of Christ Jesuh Khrih i a role cu the head Khrihfabu lu a sinak kong kha hika hin kan vun hmuh. Cu pinah cun Khrihfabu cu Khrih Khrihfabu cu Jesuh Khrih kha kan lu a si caah Khrihfabu kan rian cu submissive Khrih lu Khrih tang te ah toidol te i um dingmi hi Khrihfabu nih kanmah kan rian a si timi kha Bible caang mah Bible caang zoh ah hin kan hmuh khawh mi cu si. Cucaah Khrihfabu he pehtlai in lu ahcun pakhat lawnglawng hi a um. Tahchunhnak ah Roman Catholic pawl nih an mi cu Pope hi Khrihfa pehtlai ah decision a tuahtu, Khrihfabu ṭhihruainak, Khrihfabu structure vialte, Khrihfabu kan i leadership zeizong vialte hi amah nih khi amah hi lu a si tiah a ti nain Bible nih a kan timi cu Pope zong lu a si lo i ahohmanh khi lu a si lo. Jesuh Khrih lawnglawng hi Khrihfabu lu cu a si ti kha Bible nih fiang tein hin a kan chimhmi kha kan hmuh khawhmi cu si. Cucaah lu nih a rian cu zeidah a si timi kha tawite le rang nawn tein khan ka vun kal lai. Lu nih a rian a simi pakhat cu a body hi amah a neihmi a taksa hi ṭhanter kha a si. Cucaah hika hin a kan fiantermi cu Efesa chungah a kan fiantermi cu kanmah lawnglawng nih hin kan i ṭhang kho lo timi hi a fiang. Cucaah kan i ṭhan khawhnak ding ca cun lu he kan i pehtlai a hau. Kan taksa pum zong in kan i fiang tuk ko hi cu. Kanmah pumpak zong in kan i zoh ahcun na kan zoh zongah a fiang tuk ko lai cu maw. Cucaah cun lu nih a kan lu nih a rian cu taksa hika i kan pum vialte hi ṭhanter kha a si timi kha kan hmuh khawh. Cucaah lu tel loin ahohmanh khi Khrihfabu ka ti maw Khrihfabu hi kan ṭhan kho hrimhrim lo timi kha hika hin a pakhatnak ah khan kan hmuh khawhmi cu si. A pahnihnak ah hi lu ruangah hin zeidah a si tiah cun security kan ti lengmang mi zong hi hi lu ruangah hin kan hmuh khawhmi cu si. Cucaah cun hi lu ruangah hin himnak, hi lu ruangah hin security zong hi kan vun kan neihmi Khrihfabu zong nih kan ngeihmi kha kan vun hmuh khawhmi cu si. A pathumnak ah obedience hika cun family kong kha a vun chim i va nu nih va nawl a ngaih lai, va i a lu cu Khrih a si a kan ti i cu vialte nih a kan chimhmi cu kan lu a simi Khrih kha a vun si cang ahcun Khrihfabu nih kan rian cu obedience a tang te ah nawl ngaih nun in um kha hika hin family picture pi he khin a kan chimnak kong kha kan vun hmuh khawhmi cu si. A donghnak bik ah direction lam a kan hmuhsaktu zong hi hi a lu ṭhiamṭhiam hi a si timi kha kan hmuh khawhmi cu si. Cu vialte ka vun zoh tikah kan vun zoh tikah lu hi zeitluk in dah a biapi timi kha kan hmuh lawng si loin hin ahohmanh hi Khrihfabu he vun pehtlai ahcun lu ka si ti vun i chim khawhmi khi kan si hrimhrim lo. Kannih cu hruaitu men kan si or khatte chim ahcun zohkhentu men kha kan si. Lu cu Jesuh Khrih lawnglawng hi a si timi kha tuni caan ah hin ka vun chim duhmi cu a si. Cucaah Paul zong nih Timothy thazaang a pekmi Timothy kuatkhatnak vun kan next pek law Timothy kuatkhatnak te hna kan rel tikah kan hmuh kan hmuhmi cu Paul nih Timothy zong hi fiang tein thazaang a pe lengmangmi cu here is a good idea hihi cu a good idea a si na ti nakin khin Bible nih zeitindah a chim timi tu in hin na lam in hruai ko seh tiah Paul nih First Timothy chungah Timothy thazaang a pekmi si. Cucaah cun Hi cu idea ṭha tak a si ti nakin khin Bible zeitindah a kan chimhmi a si. Bible duh ning in kan kal maw, kan nung maw, Bible duh duh ning in kan i ṭhihruai maw timi tu hi a biapi deuhmi a si timi kha hika hin kan hmuh khawhmi cu si. Cucaah vun kan next piak law dang um ti maw? Oh, khi picture zong in khin a vun fiang te ko i lu um i a tang ah khin kanmah member vialte kha kan um dihmi kha kan i pehtlai dih nain vun kan next piak law dang um ti ma? Oh, okay, dih ti, sorry. Yeah. Question, yeah, ka vun tialmi pakhat um i a si ahcun Jesuh Khrih ka ngeih ko ti nain Khrihfabu chungah kan um lo kho maw? Jesuh Khrih cu ka nei na ti ko nain Khrihfabu he naa pehtlai lo zong a si kho men. Nain hi mah question hi ṭha tein vun i fiang lo question chim dan kha ka vun do lo doh zong si kho men i kal rua ka te ka vun palh le sorry. Jesuh Khrih kan nei kan vun ti ko nain Khrihfabu chungah kan um lo ahcun hihi kan i tuak ṭhan a hau. A ruang cu Jesuh Khrih he kan i pehtlaih ahcun amah a lu he kan i pehtlaih a si caah khan a lu Khrihfabu cu amah pum a si caah hin lu kan i he kan i pehtlaih in cun taksa zong hi kan i pehtlaih dih. Cucaah Khrih Jesuh Khrih ah ka um na ti nain Khrihfabu ah naa pehtlaih ahcun naa pehtlaihnak he a hmaan lo, na pehtlaihnak hi a ṭha. Oh, mah mah te khi si. Ya, sia mah mah te kha si. Cucaah cun kan i pehtlaih ni hi lu ah kan i pehtlaih ahcun taksa zongah kan i pehtlaih dih. Cucaah cun hika hin vun kan bek piak piak ṭhan law. Oh, hika hin Arsis Paul nih a vun chimmi cu Jesuh Khrih mui lo chin lengmang i kan ṭhannak ah hin ate Khrihfabu he kan i pehtlaih lo ahcun hihi khi khi thil ṭhalo ti a si timi kha a vun chim duhmi hika hin kan hmuh khawhmi cu si. Cucaah Jesuh Khrih mui lo chin lengmang i kan i pehtlaih duh a si ahcun hi lu a simi Jesuh Khrih kha kan lu cem ah kan vun chiah i hika kanmah kan hmuh khawhmi hi a pum zongah hin kan i pehtlaih dingmi hi tuni caan ah tawite vun chim ka duhmi cu si. Cucaah lu dang Khrihfabu he pehtlai ahcun lu dang khi zeihmanh khi um lo, mah lu dang um lo Jesuh Khrih lawnglawng kha kan lu a si. Cu Jesuh Khrih thawng lawnglawng in kan ṭhang khawh, lam a kan hruai khotu, lam hmaan ah a kan hruai khotu cu mah lu lawnglawng hi a si. Lu dang zeihmanh an um lo timi ten khan tuni caan ah tawite thazaang pek ka vun duhmi cu si. Ka lawm.